Ina. Good morning po. Sige, mami. Bait lang, mami, ha? Sige lang, sige. Sige, Swallow swallow. po, swallow po. Swallow. Sige lang. Swallow. Lunok muna, mami. Lunok. Swallow po. Yan. Diretso. Yan. Very good, me. Sige lang. Sige, sige. May wag mong tigasan. Tabi mo yun. Wag mong tigasan, may. Swallow, swallow. Sige lang, mami. Sige. Pagti pa, push pa. One more. Swallow. Sige lang, me. Yan. Very good. Very good, mami. Kunti na lang. Very good, mami. Yan, lunok. Lunok. Kunti na lang po. Konti na lang. Konti na lang, me. Konti na lang. Okay, mami. Sige pa. Kunti na lang po. Swallow. Sige lang, me. Sige. 60 na. Sandali, me. Good morning. Wow! Lakas ah. Yeah! Galing nila ni mami. Ang lakas ah. Bait naman ni mami. Nice, me. Open your mouth niya. No? Open your mouth po. Check natin. Ang bilis naman. Bakit di mo pinahirapan si Ilani, me? Check natin. Me. Me. Ang haba na. Nakaano siya, intact siya. Intact. Nay, galing naman nila ni. Huwag kayo na ni-answer. Bad kami Ito tayo nagbanggit. Ay, good.